Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan supaya kita sentiasa berdoa supaya terhindar daripada fitnah Dajjal. Antara lain doanya ialah Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min azabi syarri fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Jadi ada 4 perkara ini yang Rasulullah sesuatu yang pasti, dan Rasulullah menyuruh kita ni supaya terhindar daripada 4 perkara ini. Pertama, azab kubur. Yang kedua, azab neraka jahanam. Yang ketiga, dugaan-dugaan ataupun fitnah-fitnah kehidupan dan kematian. Dan seterusnya, yang terakhir ialah fitnah Masih ad-Dajjal. Jadi inilah doa yang sepatutnya selalu kita panjatkan, sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pun mengajarkan doa macam mana. Jadi apabila kita mengatakan siapakah Dajjal? Dajjal ini sebenarnya ianya adalah daripada perkataan Arab. Perkataan Arab artinya yang menutup. Artinya yang menghitamkan ataupun yang menghapus. Orang-orang Arab akan contohnya bagaimana penggunaan perkataan Dajjal ini, ia akan mengatakan Dajjal ataupun Dajjal ataupun Dajjal, artinya mereka menutup unta mereka berwarna hitam dengan tar, jadi itu dikatakan orang Dajjal. Tapi dari segi istilah lain, Dajjal ini maknanya ialah seorang yang akan datang pada hari kiamat, di mana ianya akan menghapus segala kebaikan dan akan mendatangkan yang baik itu menjadi buruk. Dan yang buruk akan diganti sebagai kebaikan. Jadi makna Dajjal juga adalah maksudnya pendustaan. Jadi inilah yang kita maksudkan dengan Dajjal, yang kita ni belajar di sekolah agama ataupun di dalam kitab-kitab, di mana kita ni wajib mengimani akan percaya pada hari kiamat, dan tanda-tanda hari kiamat itu adalah antara lain munculnya Dajjal. Jadi kita sudah mengetahui tentang perkara Dajjal ni, semua orang tahu Dajjal. Tetapi dia tidak disebutkan di dalam Al-Quran. Nama Ad-Dajjal tidak disebutkan dalam Al-Quran. Tetapi dalam hadis Rasulullah menyuruh kita supaya berlindung daripada fitnah Dajjal. Jadi apabila sudah tidak disebutkan di dalam Al-Quran, tetapi di dalam Al-Quran terdapat keterangan mengenai dengan Dajjal ini, tetapi tidak disebut Ad-Dajjal. Seperti di dalam surah Al-An'am ayat yang ke 158, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha. Artinya nanti pada hari kemudian, hari saat-saat terakhir itu akan datang tanda-tanda yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana tidak ada manfaat iman bagi seseorang itu tadi. Jadi apakah yang maksudnya tidak bermanfaat iman? Artinya kalau kita ni melihatnya orang-orang yang sakaratul maut, pada ketika itu antara cubaan-cubaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya sini pada hari kiamat itu nanti, pada hari terakhir itu nanti, maka tidak ada manfaat iman seseorang itu terjadi. Jadi ini adalah sebagai satu amaran daripada Allah Subhanahu wa taala, benda itu akan betul-betul terjadi. Jadi bukan maksud kita untuk menakut-nakutkannya, tapi ini adalah terjadi dalam rukun iman kita, iaitu percaya kepada hari kiamat, dan tanda-tanda hari kiamat itu adalah munculnya Dajjal. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan terjadi hari kiamat kecuali terjadi kepada 3 perkara. Pertama sekali ialah kata Rasulullah, terbitnya matahari daripada timur ke barat. Pertama. Artinya kalau kita ni melihatnya masa ni, kalau kita ni menghadap kiblat, kita ni akan menghadap kepada terbenam matahari, tetapi pada hari dekat-dekat hari kiamat itu nanti matahari itu akan terbalik. Jadi pertamanya. Yang kedua,
tidak akan terjadi hari kiamat kata Rasulullah kecuali tibanya Dajjal dan juga dabah itu binatang yang melata di bumi. Jadi siapakah Dajjal ini sebenarnya? Dajjal ini sebenarnya adalah seorang individu, seorang manusia yang merupakan cobaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Ya, jadi ini kadang-kadang memberi takut juga kadang-kadang kita mendengar. Ya, perlu kita mendengar tersebut ya. Dan mungkin kita akan mengetahui juga barangkali ada yang siapakah yang mesti, dan dalam dunia ini yang serba bergelora ini ya Ustazah, macam-macam yang perlu untuk kita lihat. Misalnya kalau kita melihat saja daripada negara-negara pada negara sebelah barat, sebelah Timur Tengah ya, banyak bergelora ya tentang perperangan dan sebagainya, tentang hak asasi manusia yang menjajah apa itu ini. Jadi apakah ini sebahagian daripada mungkin terjadinya Dajjal, tanda-tanda Dajjal tersebut ya Ustaz? Jadi kita boleh membuka, terdapat buku yang saya bawa di sana. Di sana dikatakan bahawa Dajjal ini akan muncul di kawasan Timur Tengah. Timur Tengah, ya. Dan juga ada ulama yang menspesifikkan turunnya Dajjal itu adalah di Damsyik. Damsyik ini nama klasik tapi sekarang ini diubah ya. Maksudnya Syria. Itulah diubah menjadi Syria. Jadi itulah yang kita ni berhati-hati supaya kita ni ingat bahawa bagaimana sudah persiapan kita ni sebagai seorang Muslim untuk menghadapi hari kiamat ini yang tentunya ialah satu perkara yang pasti. Jadi buku itu nanti kalau kita ni membaca, ada banyak lagi buku yang terdapat di pasaran, tetapi kita ni mesti memastikan bahawa ianya sudah ditapis daripada bagian penapisan dakwah Islam. Dan pastikan maaf Ustazah pastikan kalau habis kita mendapatkan buku-buku seperti ini pastikan buku tersebut ditapis telah pun ditapis dan disahkan oleh Kementerian Al-Ehwal Agama Negara Brunei Darussalam Jadinya kalau kita melihat buku-buku tersebut yang tidak dicap yang tidak diluluskan oleh bahagian Kementerian Al-Ehwal Agama, jadi ianya belum lagi dapat dipakai secara sahnya terutama sekali buku-buku agama ni takut menyeleweng ataupun faktanya diubah-ubah Alhamdulillah ya mungkin ada yang tak disambung lagi tadi Ustaz. Jadi alhamdulillah apabila sudah Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan yang dikatakannya Dajjal ini tadi, ianya adalah sebagai satu ujian kepada manusia untuk mencoba keimanan seseorang hamba Allah itu tadi. Jadi artinya di sini pada hari kemudian tidak ada lagi dapat dibezakan siapakah orang Islam dan siapakah orang yang kafir. Jadi pada masa itu apabila sudah tidak dapat dibezakan, maka Dajjal ini apabila ia turun, ia akan turun dengan cepat. Menurut pendapat ulama, ia akan berada di muka bumi selama 40 hari. Jadi kecepatannya itu adalah, kalau kita melihat sekarang ini bukti-bukti kecepatan kita ni datang pakai kapal terbang, mudah saja. Lagipun dengan adanya media-media, semuanya dapat tersebar dengan luas. Jadi Dajjal ini akan muncul di seluruh dunia dengan kecepatannya dan mempunyai pengikut-pengikut. Pengikut-pengikutnya ini adalah orang-orang kafir dan kemudian semua orang ini Dajjal akan mengagak dan pintu pertama yang diketuknya ialah di Kufah. Dan ia akan mengagak di pintu itu, ia akan menyuruh orang itu ditanyakannya Islam ataupun kafir. Ini Islam kafir. Maka pada ketika itu orang Islam akan ketakutan. Pasal apabila dikatakan Islam, maka ditiupnya sekali tiup saja, maka sudah orang itu meninggal mati. Nah, jadi orang Islam akan takut mengatakan pada ketika itu ia Islam. Jadi pada ketika Dajjal itu sudah melata di muka bumi, tidak ada lagi orang yang berani mengatakan ia Islam. Dan apabila orang yang mengatakan ia Islam itu cuma di hati saja. Jadi selemah-lemah iman. Jadi selemah-lemah iman pada ketika itu habislah orang Islam. Dan juga Dajjal ini pun seolah-olah mengetahui bahawa kalau orang itu berpura-pura sebagai kafir. Kan kita ni kalau orang kita ni disuruh mempertahankan diri kita ni boleh berpura-pura misalnya supaya indah kena bunuh Jadi dalam perkara ni Dajjal itu akan mengetahui bahawa orang itu berpura-pura kafir. Jadi orang Islam ditiup oleh Dajjal akan terus
mati. Jadi apabila orang itu mengatakan aku kafirnya, maka Dajjal tahu tu orang itu bercakap kelakar. Jadi orang itu kafir katanya. Maka sedangkan ia dalam hatinya Islam, maka ditiup juga oleh Dajjal, maka orang itu akan mati dalam keadaan kufur. Pasalnya daripada lidahnya mengatakan ia kafir. Jadi ini adalah sebagai satu cobaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, bahawa dalam dunia ni kita ni ada memerangi memerangi hawa nafsu, kita ni ada memerangi syaitan, iblis, jin yang kafir dan seumpamanya. Maka perkara inilah yang perlu kita ni berhati-hati supaya jangan sampai iman kita ni tipis antara antara iman dengan indah saja. Suatu tertibanya Dajjal itu ia akan menghapuskan, menyesatkan manusia. Jadi pada ketika itu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun pernah sahabat Rasulullah bertanya yang bernama Abu Umamah yang mengatakan, ya Rasulullah, pada ketika yang Rasulullah katakan Dajjal itu tiba, apakah musimnya? Jadi musimnya adalah pada ketika itu katanya musimnya musim kering, musim panas, kemarau panjang, kering kuntang. Dan pada ketika itu tidak ada lagi pertolongan-pertolongan. Dan Dajjal ni ia akan membuat beberapa sesuatu yang menarik dengan ilmunya. Jadi sesuatu yang macam yang menakjubkan. Jadi orang akan mengikut ke dia, tertarik. Jadi pada ketika itu kesusahan-kesusahan melanda, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang beriman sajalah yang dapat hidup dengan selamat. Makanan-makanan yang disediakan oleh Dajjal, Dajjal menyediakan makanan untuk orang-orang makan, dan makanan itu tidak ada satu pun yang halal dan tidak ada satu pun yang dapat dikonsum ataupun dimakan oleh orang Islam. Semuanya mendatangkan mudarat. Tetapi orang-orang kafir akan makan juga. Dan orang-orang yang tipis imannya pun akan makan juga dan berharap akan makanan yang disiapkan oleh Dajjal itu sendiri. Masya-Allah. Ya, kadang-kadang kita melihat daripada Ustazah, ada orang mengatakan kadang-kadang Dajjal ni satu mata di tengah-tengah. Jadi bagaimana kalau kita melihat apakah tanda-tanda ciri-ciri Dajjal itu yang perlu untuk kita ketahui? Jadi alhamdulillah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan kepada kita ni secara fizikal tanda-tanda kedatangan Dajjal ni antara lainnya bahawa terdapatnya orang yang mengaku menjadi nabi. Antara lain dikatakan sampai 30 orang yang mengaku nabi, dan orang yang mengaku nabi ini pun mereka mendatangkan perkara-perkara ajaib yang dengan ilmunya, artinya dengan ilmu sihir, diorang sampaikan ada pengikut-pengikutnya. Dan kita ni pun ada mendengarkan tentang perkara ni. Jadi salah satu daripadanya. Dan ciri-ciri Dajjal ini juga antara lain bahawa matanya satu. Kemudian lagi ia indah ada bulu kening. Dan ditulis di dahinya kafara, kafir. Kafara, kafir. Jadi orang-orang yang beriman tulen sahaja yang nampak tanda Dajjal itu yang ia kafara tu. Tapi orang yang kafir ataupun orang yang tidak beriman tulen, mereka tidak akan nampak. Mereka akan nampak Dajjal ini adalah seorang yang sangat mengagumkan. Sebab itu ia banyak pengikutnya. Masya-Allah. Ya, itu adalah kadang-kadang menakutkan juga betul, terutama sekali ilmu kita sedikit dan mudah-mudahan Allah akan sentiasa menjaga kita Dan Ustazah tadi ada menyebut tadi mengenai dengan doa tadi Jadi salah satu daripada cara kita menegah supaya kita dijauhi daripada fitnah Dajjal ini mungkin ada sebarang doa untuk kita menjaga kita ni Ustazah. Jadi alhamdulillah apabila sudah kita ni katakan tadi bahawa pada hari tibanya Dajjal itu makanan hanya disiapkan oleh kumpulan Dajjal ni dan pengikut-pengikutnya. Dan kemudian apabila sudah makanan itu indah ada, orang Islam yang tulen imannya tidak berani makan. Pasal dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa apabila seseorang Islam makan makanan yang haram dengan secara sengaja, maka tidak diterima amal ibadahnya selama 40 hari. Sedangkan menurut pendapat ulama, Dajjal ini akan tiba menyerang manusia dengan sekelip mata ialah 40 hari. Jadi inilah yang menakutkan umat Islam dan sentiasa menjaga keimanan. Dan cara kita ni makan pun kita ni berpuasa.
berpuasa dan kemudian lagi membanyakkan zikir. Inilah makanan orang-orang Islam pada ketika itu. Kata Rasulullah, makanan orang ketika itu ialah tasbih, tahlil, tahmid dan takbir. Dan diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasbih yang paling utama subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan juga diajarkan oleh Rasulullah zikir yang paling utama ialah la ilaha illallah. Jadi inilah makanan ketani pada ketika itu. Jadi mungkin pada masa itu ketani sudah tidak ada lagi tetapi generasi ketani yang meneruskan. Jadi berbalik kepada pertanyaan penyiaran tadi, doa tu. Jadi alhamdulillah Rasulullah juga mengajarkan kepada kita ni doa yang awal dibaca tadi, dan kita ni juga disuruh untuk menghafal daripada surah Al-Kahfi ayat 1 sampai 10, dan kemudian akhir daripada surah Al-Kahfi 10 ayat terakhir daripada surat Al-Kahfi. Jadi ayat pertama sampai 10 surat Al-Kahfi dan ayat terakhir 10 terakhir daripada surat Al-Kahfi. Jadi kita ni hafalkan, maka insya-Allah ianya adalah menjadi pendinding kita ni daripada fitnah Dajjal, daripada godaan-godaan Dajjal yang merosakkan itu. Artinya kalau kita ni mempunyai pendindingan ni, boleh jadi dengan kuasa Allah, dengan mukjizat yang diberikan oleh Allah dengan Al-Quran tadi, Dajjal tidak akan nampak kita ni. Kita ni akan nampak Dajjal. Pasal orang-orang kafir, mereka akan nampak Dajjal, tidak bertulis yang Dajjal ni kafara, tetapi orang Islam akan nampak Dajjal itu bertulis kafara, jangan diikut. Jadi inilah keutamaan orang Islam supaya menjaga ketulinan Islam kata ni, insya-Allah. Ya, jadi kita juga ingin mengetahui juga para penonton kita di sana di mana pun ada untuk mengetahui mungkin ada ciri-ciri tertentu untuk kita mengenali siapa Dajjal ni sebenarnya. Jadi alhamdulillah kita ni sudah melihat keadaan dunia sekarang ni, perubahan-perubahan di mana Rasulullah mengatakan bahawa pada hari kiamat itu nanti, hari akhirat itu nanti, bahawa terjadinya perubahan-perubahan di mana manusia ni, yang namanya manusia ni tidak lagi tulen, berubah, lelaki jadi perempuan, perempuan jadi lelaki, tidak dapat dibezakan mana perempuan mana lelaki. Jadi inilah antara lain tanda yang terbesar yang dikehendaki oleh Dajjal untuk ia betul-betul muncul. Jadi anitah ciri-ciri Dajjal, pengikutnya bukan saja orang-orang yang betul-betul kafirnya, dan pengikutnya juga di kalangan syaitan dan juga jin, dan mereka ini akan menyerupai menjadi manusia. Jadi kalau kita ni ketahui bahawa jin, syaitan ini memang indah nampak, tapi pada tibanya Dajjal, jin, syaitan ini akan menyerupai manusia-manusia yang bagus-bagus. Jadi inilah yang pintar-pintar, yang diikut apa perkataannya. Jadi itulah ciri-ciri kedatangan kepimpinan Dajjal, dan kemudian matanya ada sebalah, kemudian lagi cakapnya semua kena ikut, sekali tiup saja semua orang mati, dan pada ketika itu semua sudah orang tidak lagi berani mengaku Islam, dan pada ketika itu maka Allah menurunkan Nabi Isa alaihi salam. Menurut pendapat ulama, Nabi Isa turun juga selama 40 hari, tetapi ada juga mengatakan selama 40 tahun. Dialah yang akan membunuh Dajjal. Jadi Dajjal ini apabila tibanya pada ketika itu, semua orang dalam keadaan ketakutan, dan tidak ada harapan kita ni untuk menyelamatkan diri kecuali kita ni mempunyai ilmu pendinding yang tadi atur, insya-Allah. Ya, kenapa seperti mana Ustazah tadi mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh Dajjal tersebut turun, jadi untuk menyesatkan manusia tersebut. Jadi kenapa Allah jadi itu menurunkan alhamdulillah Dajjal? Sebenarnya Dajjal ini adalah cobaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah mahukan manusia ini betul-betul beriman, bukan main-main. Artinya kalau sekarang ini kita melihat tanda-tanda hari kiamat kecil ialah apabila seorang itu meninggal, maka itu habislah dunia baginya. Jadi kiamat kecil sudah ada tanda baginya. Tetapi manusia pada hari-hari kemudian tidak lagi mengenal apa kematian ini sebagai satu tanda hari-hari kiamat. Jadi masa ketika itu maka Allah memberikan ujian bahawa Dajjal inilah yang namanya
sudden death ataupun mati mengajut. Jadi itulah antara lain cobaannya supaya manusia ini bersiap siaga dengan ilmunya yang tinggi. Artinya di dalam hadis yang lain Rasulullah menyebutkan bahawa selama mana di dalam dunia pada ketika ini manusia masih berzikir, manusia masih hafal Al-Quran, maka kiamat tidak akan terjadi. Artinya selama mana ada bangsa kita ni sendiri yang hafal Al-Quran, yang berzikir dan bertasbih, maka tidak akan turun Dajjal. Sebab itulah alhamdulillah negara Brunei Darussalam kita ni sudah mensiap-siagakan diri kita ni dengan sebuah negara zikir. Jadi sekarang ni terpulanglah kepada kita ni untuk memberikan pendidikan-pendidikan yang sempurna terhadap anak-anak kita ni. Jangan sampai kita ni menutup mata dalam keadaan yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi waris kita ni generasi akan datang ada terpesong daripada akidah yang sebenarnya. Mudah-mudahan negara kita terpelihara ya. Ini kita ucapkan syabas juga kepada negara kita sendiri yang telah pun berupaya dalam menganjurkan tentang hukum jenayah syariah yang telah pun dikuatkuasakan di negara kita. Mudah-mudahan juga dengan adanya penguatkuasaan tersebut, generasi kita yang akan datang insya-Allah akan dapat mempunyai ilmu pengetahuan bagi mengelakkan perkara yang tidak diingini yang berlaku ya Ustazah ya. Dan mungkin juga ya Ustazah kita nak juga mengetahui mungkin ada ayat-ayat Al-Quran yang dapat mengelakkan kita daripada fitnah Dajjal ni. Jadi alhamdulillah sebagaimana yang kita ketahui bahawa Dajjal ni adalah satu keadaan yang sangat meriuhkan dan alhamdulillah pada ketika itu nanti dihapuskan oleh Nabi Isa alaihissalam dan kita lihat Dajjal akan masuk seluruh pelosok negara di timur ataupun di barat, tetapi Dajjal ini tidak akan memasuki Makkah dan juga Madinah. Sebab apabila ia masuk ke tempat tersebut, maka malaikat akan menyiapkan pedangnya mengawal supaya tidak masuk. Jadi ini bermakna juga supaya kita ni sentiasa teguh dengan pegangan agama Islam kita ni, dan selain daripada ayat hadis yang kita ni bacakan tadi dan suratul Kahfi, maka seboleh-bolehnya kita ni wariskan kepada anak kita ni supaya hafal Al-Quran. Sebab dengan Al-Quran sajalah kita ni dapat memberikan syafaat dan pertolongan ke atas kita ni. Jadi sebenarnya tidak susah untuk kita ni menghafal Al-Quran. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pun baginda mula menghafal Al-Quran pada umur baginda 40 tahun dan sampai umur baginda 63 tahun. Jadi inilah jangan kita ni sambil lewa memberikan pendidikan kepada anak-anak kita ni. Jadi sebenarnya ayat Al-Quran ini daripada awal sampai akhirnya adalah merupakan pendinding kita ni daripada fitnah Dajjal ni insya-Allah. Dan satu perkara lagi yang kita ni ingatkan di sini, sebenarnya Dajjal ni ia disebutkan ada gelarannya. Gelarannya Al-Masih. Al-Masihud Dajjal. Artinya ia adalah penghapus, pembawa kegelapan yang akan menyebabkan seorang itu masuk neraka. Sebabnya Dajjal juga akan menerangkan pada hari kiamat, dekat hari kiamat itu macam mana katanya ditayangkannya macam kita ni lihat sekarang ni ada television, ada 3 dimension apa kan. Dan pada ketika itu Dajjal akan mengatakan bahawa neraka itu indah. Masya-Allah. Menterbalikkan syurga tu katanya tidak perlu. Jadi inilah supaya kita ni mengkaji yang sebenar-benarnya insya-Allah. Terima kasih Ustazah Terima kasih Ustazah dengan dan penerangan alhamdulillah tersebut, kita mendengar walaupun sedikit tapi menakutkan betul. Jadi kita ucapkan banyak terima kasih kepada Ustazah sekali lagi dan mudah-mudahan apapun disampaikan oleh Ustazah tadi dapat menjadi pengajaran kepada kita dan sampai kita ke penghujung